A chuirde, we're gave me le fáilse linen se harmaidin chuig session seo Siúlóide agus Bealaí Rothaíochta Herberts. So let's say was níos fudde, bhil chu núsíh gohfuil choras eisteachan agin cóhaineach ó ghaeilge go béarla maidin dómh siúd nach bhfuil an gaeilge hiiscins an. You're very welcome this morning. Just before we go any further, to let you know that we have a simultaneous translation facility this morning for those that don't understand Irish. Just press the button for interpretation at the bottom of your screen and you'll hear the English translation in your ears. So press that now and Rachman's O'Reilly show. So gur míle maithagad. Is mis méh seo again, Tá mé gobar san údar os an seo le hart ar rábhlí an zéganis. Tá ag play le cuasí thuras trust in the shop chun de gaeltachta. Tá go leor deisní an chun cuasí bhealach an gaeltacht. Agus an fanachtas amach hablins an gaeltacht agus tá achan í nádar agus an mfidir lárnach chun na daoine seo bheala. Mar ólas tá ag tafad an session in seo, so man tú den glachtar go a sásta leis an socr seo agus bit a sás go dúsás for an tafad YouTube nu ar ábhar edibles crocht. Tá cancerí iad agan aniu, ag tuair tróir agus samplaí dún fao constors fao Bealaí Herberts. So gan anhhail bhil an Brendan O'Malley a chur an anagad, tá sé chun be chora agin le Brendan agus leabhar sé líonrád a bhí cuasaí Herberts Bealaí. Tá Brendan ag gobar mar ofiigech anse tuaithe de form chun na mara. Aibríonn sé go dú le fermóirí an cóirde chundé, cuilte, siúlóirí agus grúpi pobl. Taken si na dúlá na hagan le Bealaí Herberts agus bé sé tuairt faoin na céimena chun Siúlóide agus Bealaí Herberts agus an súg mór le chluisteáid gur míle mágad a Brendan a rá leat le a hel gur maithagad.